Ikararag para kadagiti minatay tayo. Itang aldaw a pananglagip ken panangpadayaw iti biag dagiti pimusayen nga ayayaten tayo. Ikararagan tayo ti kararwada tapno agtalek iti asi ti Dios ken ti karina nga biag nga agnanayon. Bayat ti pananglaglagip tayo iti biag dagiti immununangen kada tayo. Lagipen tay kumamit dagiti kararwas sa di purgatorio. Nang runa dagiti awanan pulos ti mangikararag kadakwada. Agpanurayda kadagiti kararag sakripisyo ken naimbag nga aramid tayo at tumulong iti panagdalayasat da nga agturong ijay langit. Ti panangikararag tayo kadagiti pimusay ket dakkel a tulong tapno ipakita na ti ayat ken panagreem tayo. Mangtulong amang subbot kadagiti basbasol da. Mangyeg ililiwa kadagiti agladladingit a pamilya. Ken pagkaykaysayan na tayo iti panagrirenanod dagiti sa santo. Iraman tayo kadagiti karkararag tayo. Dagiti ay ayaten tayo, dagiti nakakaasi a kararwa nga awan makalagip kadakwada. Dagiti awanan ti pamilya wenno gagayem a makalagip. Biktima ti gubat, didigra ken kinaawan hustisya. Mangted kuma dagiti kararag ken sakripisyo tayo, itiliwliwa kadagiti kararwas sa di purgatorio. Apo awatem kad ti kararwada, ket idatag mo kad ida iti Diyos sa kangatuan. Ket isilaw agranyag kumakadakwada nga agnanayon,